Herr Burm, nicht streiten. Gut, der wird zum Fressen. Der steht in der Gegend rum. Der Blechkiwi. So, der nächste bitte. Weil der Meister Alois, der schuftet immer noch. Aber fit is er noch. Mal schauen, ob die andere noch Zeit hat. Ich hab nicht. Oh, Miko Slow. So, die schicken wir jetzt ins Luftbett. Mal schauen, wie die so kommt. Ja, ich hab nicht. Schon wieder 1600 verdient. Aber das Date is fort. Hauf und davon. Jetzt schaut der Fernseher, spinnt der? Ja. Der Adam. Wie schaut aus mit der Morgana? Hat die Zeit? Um 10 Uhr auf Nacht. Oh, Aza Nazurni. Toll, schön. Das is a blöde Kuh. Hajini, du Glamisch. Ja, dann nehmen wir halt die Langkraft. Vielleicht mag sie noch. Wow, Mosa. Ja, die mag auch nicht, schön. Oh, Gakulango Need. Die Ansari, hat die Zeit? Folax me. Eigentlich schön, toll, fahr ich heim. Oh, Ruha Delano. Hätt können mir gerne um. Einschlagen, ne, Mann. So, er hat dann einen Stuhl gebastelt, schön. Ein Stuhl nach Maß. Wie schaut aus mit dem Schachgegner? Hat der Zeit? E true no. Uza Nobi. Nobi Stephen. Der Andrews, ja, geh um da. Eigentlich schön. Die dumme Sau. Ja, dann schauen wir in die Sterne. In die weite Ferne. Eine bestimmte Skulptur anfertigen. Ja, Lucky, du bist ja finden. Haben wir schon lange nimmer gemacht. So, da bimmelt das Telefon im Luftbett. An Lucky verprügeln, schun mal des so. Von dir wünsch ich. Was hammer do? A Feuerwerk. Jetzt im Sommer. Geld sammeln. Mach ich. So, jetzt hab ich schun über 73.000 Simoleons. Respekt. Ein Grundstück kaufen. Jetzt, wenn ich so was kauf, gell, dann kann ich was bauen drauf. Wie schaut's aus? Is des groß? Schun, oder? Do kann ich meine Villa hinzimmern, wenn ich mag. Alter, do schau her. Die wohnen auf großen Fuß. Lieber Gott. So, do hammer jetzt, was hammer do hinten schun? Alles, do muss ich um mich. Do mein ich, passiert was. Aha, do is er. Ein Außerirdischer, do is er. Der Rotleffi. Hallo, is bitte kommen. Den mag ich haben. Hey Baby, wie schaut's aus mit uns zwei? Steht da Spitzenspione? Schun, oder? Otazafu. Steht das? Robu Lachobi. Wikanzo Aflunizart. Wabadobachina. Bana Nash Nash. Wibzugonk? Nashta. Ina Snudvashu Frankoba. Narfus Funitz. Hey, die steht da vorn wie ein Alles. Awa Tamu Bricks. Stipiheen. Kaguni Ribiwim. Narbo Pazelp. Baska Bajinituna. Abros Klabrikina. Die pumpt gleich mal voll mit Komplimenten. Shaba Kaluf. Arbelzet. Kabuna Bumful. Orphan. Ah, Charla Mob. Jetzt muss ich fort. Do is sie, die blöde Kuh. Aber die do rinner, gell? Rufst du mich an? Baby schaut aus. Also. Was hammer denn jetzt? 3 in der Früh, ja gut, is ja grad Zeit. Do wird ja alles jetzt warm. Aha. Pass auf, der Lucky pennt. Wie schaut do aus? Musetag, is auch noch. Er nagelt do rum. Yorb. Bani. Das Clubhaus benennen. Memon. Ja gut, seit er das Mobil hat, hat er keine Bedürfnisse mehr, schön. Alles randvoll. Fällt mir sowas ein. Ja gut, du Grüne, machst du was? Bett machen, also. En Brief schicken. Schauen wir mal. Vielleicht können wir den in die Sterne schicken. Wie schaut denn aus? Geht das, Niki? Ich hab mich gewundert. Ja, dann schick ich halt der Morgana noch en Brief. Die stalk ich so lang, bis mich freiwillig heirat. Bei der Bredel. Wir prutzen noch einmal. Aber richtig. Und die kann ja, warte mal. Charisma. Müssen wir ausbauen. Pass auf, was haben wir gesagt mit den Geburtstagen? Ja, in 9 Tagen, ja gut. Ja, ein bisschen. In 5 Tagen. Und sie wird dann Erwachsene. Selbstverständlich. Was auch dein Schachturnier? Am Dienstag. Maienwaldtal. Das Maienwaldtal, wo soll das sein? Aber gesagt hat er um 16 Uhr, oder? Kann das sein? Weiß ich nimmer. Haben wir wieder nicht aufgepasst. Ja, ich seh schon. Seit er keine Bedürfnisse mehr hat, putzt er dauernd. Damit er was zum Tun hat. Philomena ist krank, ja gut. Liegt wahrscheinlich an den Kochkünsten vom Blechhibi. Ja, Blechhibi, bist wieder gefragt. Ja, was ich? So, er muss außi, oder? Kann das sein? Ab damit. Baby, schaut aus. Steigen wir auf. Ja, noch. Iwanabu sniinzini naka. Naka wabia. Riktazini reb. Mekir akana abakudi. Hat alles putz schon wieder. Den Putzfimmel erwischt. Nirachni ubrakna palaka. Ichabina pumana. Anizi zuba. Jebi bank. Miashi fimfak. Ja, jemnigo. Wie Rosengarten. Brigalak. Nadifinas. Kralak. Maka kralak. Abadrag. Nizi blurflaki. Karakasi imala. Niaka Shantazar didrapa. So, wenn mer a bissel Glück haben, dann kann die aufsteigen. Endlich einmal. Krimlak. Bukama. Baptinugla ti. Kusat! Ja, red dich, hau ab. Kasi Blumigak. Fraknor. Zu meckern gibt da nix. Jimmy Kalari. Dorna. Tumina. Ni Brooksla Lakasha. Komuka. Kiani Muti. Fana. Krigonaki una faplagi zumpa. Der Dornenski, der Schlingel. Ragalu. Amni Hubits Kalariski Plakida. Kashini Tasha Lava. Mabi sorts. Joshin, Marka Joshin. Abanaku Krigli Snaku. Yashi Mufana. Der Lucky, ja so, den gibt's ja noch. Brooksla Lakasha. Komuka. Kiani Muti. Fana. Iwanabu sniinzini naka. Laka wabia. So, es bimmelt. Barnupi alaka brek. Hernandez. Chera Chuchia. Wie ist die? Die Briesheim. Nukalats. Fräulein Elektra. Zuba. Oh, mal. Jima Zuba. Chera Rufnia Kabia. Niashtuna Briga. Si Sibuni Akana. Askiapta. Ja, Lucky, wie schaut's denn aus? Er sitzt da rum. Der Hund spielt die Musik. Kralak. Maka Kralak. Chuma. Abria. Ibraka. Kasini Apalia. Welki. Benzi Chuba Laka. Karashia. Nupa. Arbanash. Argo. Yakifala Fumina Karakiash. Musetag, ach so. Er hat die frei. Sufna Makafu. Chiashnu Brago. Ja, gut. Riktazini Reb. Dann steigt die zumindest auf. Abakudi. Chirakini Akwika. Ebla. Tib Flurnimash. Abraku.